Ахча даккха кийчденна дий шо? ХӀа? Малав ахча доаккхар? Массадараш. Массадараш? А уж дукха ахча тоссадац шоана цар? ХӀа? 5000 ма тоссадий? 5000? А, тоссадац, 50 тысяч тоссадац йоах цар. 50 тысяч. Ю, сахьат хаттаг ва тӀаккха. Эггара маӀа малав, эггара дукха доаккхар? Из хила веза эггара маӀа. 50 тысяч тоссадац. Даьккхад шоана. Шо дӀадийзачарна даьккхад. Цхьанне киса ца дохийта ма тоссадац, а? Тоссадеций? ХӀама мала тоссадац тӀаккха? Всё. Малав вар хой шоана машен ахча тоссаш? Всё. ТӀаккха снимать де шоана. Вай ахча дукха хӀана доаккх хьожаргва со.